Oke lur, kita mancing di sini kawasan Mangga Dua lur. Selamat pagi Bapak Ibu semuanya, kawan-kawanku. Semoga Bapak Ibu, kawan-kawanku semua sehat. Kita mancing lagi. Semoga dapat ikan yang banyak ya lur. Kali spot kawasan BTC Mangga Dua. Oke lur, bisa nantikan bagaimana keseruan mancing di kawasan Mangga 2. Kita mancing lur. Kalinya gede banget lor, tapi ikannya kurang tahu ya lur, ada apa enggak. Kita masih coba mencoba. Ayo lur, kita mancing lur. Mancing kita mancing di Mangga 2. Oke lur, siap. Oke lur, pagi ini kita mancing di kawasan Mangga 2 ya lur. Tepatnya di kita mancing lur. BTC Mangga 2 lur. Spotnya kali gede lur. Masih pagi lor, belum ada temennya lor.
ngopi dulu lur. Kita ngeruput dulu lur, masih pagi lur, belum ada ikan. Mana pelampung kita? Astaga lur, masih nungging baik, belum disenggol-senggol nih lur. Ayo saudaraku, kita mancing bareng di sini. Ayo. Oke saudaraku, kita nunggu ikan apa aja. Oke.